kwengqondo. Bayingqondo beqala ivuna. Kulo zindawo ezo. Mina-ke ndithanda ngenhliziyo. Amen. Umonakalo apho ukhoyo uphi? Enhliziyweni. Ukubana lo muntu wenakele enhliziyweni uzambona ngantoni? Ekhupha ngomlomo. Ukuba lo muntu ulungile enhliziyweni uzambona ngantoni? Ekhupha ngomlomo. Kulunga kwakhe. Yiyo ke lento efana apha emntwini ithini ilungi. Lo nto enolungiswa sithi. Thixo yedwa. Amen. Umuntu ungambona sesiwadidli kanti ulimele phi enhliziyweni. Yilento ifuna balungiswe uThixo. Amanxeba ngaphandle siyakwazi ukuvala igazi sikubhandishe ethini la siwabona. Kodwa into ebalulekileyo efuna ilunge ukuthi yintoni inhliziyo. Ukuze lento ilapha enhliziyweni iphumele phi ngaphandle. Uyesu kwenza umzekelo ngabantu ukuthi amangcwaba amhlophe kakuhle aqatshe ifuthi amahle kodwa ngaphandle lonke yenzeka bazali kufaneleke kodwa izinto eziphuma emlonyeni azikungenelana ndiphanga siyijonge ngaphandle lento iphuma emlonyeni ngcelana ndiphanga phakathi kuwe sawenakele azalana ndiyabulela kakhulu uThixo abathandekayo bana sibindile lapha njengoba sendishilo wemali sithandiwe ungekho nto inhle into abandiyitsibe iqala ndaqonda uba le nto abazana bethetha apha izolo sithi iyawude le nhlangano iphele belapha mna ayizuphela nje lapha into le ndaba ndima ndivele bandindazi ayizuphela ndilapha kwenye late namhlanje ndizawuhamba cela loo ndawo le amen ayiyawuphela nje lapha qha kubanye ndinithandile bazali hlobo ndibeka ichaza ngalo ndiyayithanda andingomntu ungcamayo akumba abazali ndiqala babone ngabazi andikhandi ukutsiba qala funa ndiyive kakuhle bekwaphi bekwaphi kuthiwayo ndimamele kakuhle ukuze ndingene entweni endiqonda uba ndivile ndingathi ndithethe into apha ndingandibuza ngayo ndibe ndisemoya yeke atsho enye indoda xa ibuzwa kuye mzalo ngoba usithi uzolo uthela ukuthi ibe ndisemoyeni ngelaa xesha ayisayazi into isemoyeni ukuthetha ngayo ayithethe into zayo ndizama ukuthi bazalwane ndiyamthanda uthixo ndiyambonga kakhulu ngupoma asemaqwathini ngoba ndivela ngasemakliye ikhona ipolice station endigqithe kuyo phatshona ezantsi ndiphaya zawubaza ndisitsholo bazalwana amandla kaThixo phumzulusa uThixo amen amandla into eyenzeka ngoba ndithe nxa ndiya kwenye ilali phasi melene nayo kwathiwa ndangcwatywa ethuka abazalwana abantu abaninci bembona amantoma andithiwa wangcwatywa kwathi kwenzeka kwale nto kwazana abazali baseMonti abanye bezembona apha esibhedlele emfresha bafika athi bathi ke ngokusuka kwabo apha esibhedlele baye emzini nam abona abantu kugcwele imoto kodwa kungcwatywa wona ndifika kulalali ndisiya ndithi mna yazi uSathane ngandibona ndime kule ndawo nomsindo ngoba ndilapha nomsindo uSathane ngandibona kanti abanye abantu ngoba bayathuka hamba ngulapho kaloku ngashuba lo mntu wangcwa zama ukuthi bazalwana into eyenzeke phaa kuSeptemba futhi andisuke emhlanganweni apha eMount uThixo wazalwana mkhulu yazi kumandi ukuthetha ngoThixo uthethe ngokhosikane ifana noba uthetha ngokufa uthi ufika ukufa kuwe ukhale kakhulu kodwa uthuthuzela abantu into eyenzekayo bazalwana apha kum yake ndayifaka apha efonini kwabantu abanegroup bazalwana abantu kwavele kwafika abantwana baphayelalini bamamelwane nalukho iindwendwe zamkele iindwendwe zilumkele yazi uThixo ngathi thina sinengxaki thina singabazalwana uba sinikwe ntoni unyamezela awukenyamezela omnye okanye uzawuthatha xa kuthanyanyeza uthethwa le kuthethwe yiphi umbuzo wam ke lo ngoba uthethwe yiphi xa kuthethwa le bafika aba bantwana bamina-18 years bingaphansi bathi umama wethu uya eMount Fletcher mtata socela indawo lapha apha kwa